Декъазнаш, хьагӀошех хьарчийна дог делахь, харцоно лаьцна шен са делахь, нахаца гамонаш ша лецахь, цул доккха таӀзар дац дахарехь, нахаца кураллаш лелорехь, хьарамчух хьаналниг ца лардахь, шена деллачух хастам беш вацахь, цул доккха зулам дац дахарехь. Адамашна ницкъаш беш къизаллехь, латталхош хиш бехдеш леларехь, нахана гӀийбат деш шен маттехь, цул йоккха эрчо яц дахарехь. Шен бехке гергарло хедорехь, Ӏиттаршца нехан дог дохадахь, ша шеха воккхавеш вахарехь, цул эшна стаг ма вац дуьненахь. Шен декхарш ламазца дӀатеснехь, даймехкан ларам, сий дицдинехь, стогалла, къинхетам шех бацахь, цул декъаза адам дац кху лаьттахь. Эрсбин Абу-Бакар.